Сир оҕото диэн ырыатынан ытыспыт тэһэ харыстаабакка таһыныахайын. Үтүө киэһэнэн киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ үтүө өрөбүл субуота киэһэнэн итистин эҕэрдэ буолуохтун. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар холбоннугут. Бу кэмтэн саҕалаан Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компанията уонна Баһылай Манчаары аатынан спорт көрүҥнэрин киинэ бииргэ тэрийэр нэһилиэктэр тэрилтэрэ икки ыккардыларыгар ыытыллар Кубок НВК күрэх быһа эфиригэр холбоннубут. Эһини кытта бүгүн киэһэ ыытааччылар Мария уонна Ариан Семеновтар дьиэ кэргэттэрэ. Бүгүн бу курдук бырайыак саха төрүт өбүгэ оонньууларын сөргүтэр, ыччакка тарҕатар өрөспүүбүлүкэбитигэр сайыннарар сыаллаах быйыл төрдүс төгүлүн ыытыллар. Күрэххэ улуустар, нэһилиэктэр, тэрилтэлэр кытта сылдьаллар. Онуттан аасып биэриигэ тыҥааһыннаах кирси кэнниттэн Уус Алдан улууһун иккис Лөгөй Тулунда хамаандата полуфиналга ааспыта. Көрбүккүт буолуо дии. Биэриибит хас субуота ахсын быһа эфиргэ буолар. Киэһэ сэттэттэн 9 чааска диэри 2 чаас кэриҥэ ыытыллар. Хас биирдии эфиргэ үстүү киһилээх түөрт хамаанда кэлэн кыттыыны ылар. Онон дьэ спорду сэҥээрээччилэр, төрүт оонньууну сэҥээрээччилэр быһа эфиргэ холбоноҥҥут, биһиги хамаандаларбытыгар ыалдьаҥҥыт, бэрт сэргэх субуота киэһэтин атаараарыҥ диэммит бука барыгытын ыҥырабыт. Сүүмэрдиир түһүмэхтэр сэттэ көрүнтэн тураллар. Ол курдук кэриэс Кириэс тэбии, тутум маһы аннынан эргиир. Бэһирик сүүрдүү, ойбонтон уулааһын, халбас харата, мээчиги киллэрии уонна ыараханы көтөҕүү. Онон дьэ бүгүҥҥү күрэххэ кимнээх, хантан, ханнык тэрилтэттэн, улуустан кытта кэлбиттэрэ буолуой? Онон дьэ биһигини кытта бииргэ тэҥҥэ буоларгытыгар өссө төгүл ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн түөрт хамаандаттан биир хамаанда полуфиналга тахсыаҕа. Ол курдук, ол курдук биэрии иннинэ жеребьевка буолбута. Ол курдук бүгүҥҥү хамаандалары көрсүөҕүн доҕоттор. Ол курдук Хатас нэһилиэгин хамаандатын ытыспыт тыһынан уруйдаан айхаллаан көрсүөххэйин. Айов Албараков, Иван Степанов, Станислав Прокопьев хамаанданы арыаллыыр Хатас нэһилиэгин баһылыга Евгений Петрович Пермяков. Эҕэрдэ тылын истиэхэй. Үтүө киэһэнэн убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо Эһигитини бука барыгытын бу Хатас нэһилиэгин аатыттан бүгүн күрэх хаҕаламмытын истиҥэҕэ дэлиибин. Бүгүн күрэххэ хамаандалар баҕарыам этэ дьулууру, тулууру, кыайыыны. Бүгүн ким күштээх, бэлэмнээх ол кыайдын. Хатас хамаандатыгар ситиһиилэри баҕарыаххайын, уоннаттан көрсүөххэ көрсө. Дьэ уонна биһиэхэ бүгүн кытта кэллилэр ыраах Өлүөхүмэ улууһун Чаара нэһилиэгиттэн. Көрсүөххэйиҥ Родион Габышев, Иван Корнилов, Анатолий Ефремов. Хамаанданы арыаллыыр Чаара нэһилиэгин баһылыга Руслан Валерьевич Малышев. Үтүө киэһэннэн күндү кыттааччылар, көрөөччүлэр, биһиги Өлүөхүмэ улууһун Чаара нэһилиэгиттэн кытта кэллибит. Ким күүстээх, ким бэлэмнээх ол кыайдын. Биһиги кыттааччыларбытыгар ситиһиилэри баҕарыаххайыҥ. Салгыы үһүс хамаанданы көрсүөххэйин ол курдук Дьокуускайдааҕы Владимир Михайлович Членов аатынан индустриальнай педагогическай колледж хамаандатын ытыспыт тыһынан көрсүөххэйин Алексей Татаринов, Олег Княжев, Гаврил Товаров хамаанданы арыаллыыр Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай колледж директора Михаил Григорьевич Петров. Үтүө күндү көрөөччүлэр, бу биһиги быйыл бастакытын Владимир Михайлов Членов аатынан индустриальный педагогическай колледж студеннарын уонна үлэһиттэрин командатын туруордубут. Бүгүн ким күүстээх ол кыайдын. Ситиһиини баҕарыаххайын үһүс командабытыгар уонна биһиэхэ дьэ төрдүс команданан бүгүн күрэхпитигэр кыттыыны ыла кэллилэр Сахатранснефтегаз компания командата Айаал Андреев, Александр Иванов, Иван Сергеев, команданы арыаллыыр Николай Ильич Григорьев, Сахатранснефтегаз компания эксплуатация уонна өрөмүөн сулууспатын старшай маастара. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, бастатан туран махталбытын тириэрдиэтибит НВК компанията быһа биэриигэ иһин. Онно бүгүҥҥү кыттааччыларга кыайыыга дьулууру, ким бэлэмнээх, ким дьарыктаах, ол кыайдын. Ситиһиилэри баҕарыаххайын Саха Транснефтегаз компанияҕа. Күрэх сүрүн судьуйата Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин киинин спортивнай эрэллэри бэлэмниир отдел салайааччыта Семен Егорович Николаев. Көрсөр кэмиэхэй. Үтүө киэһэннэн күндү күө экраны көрөөччүлэр, саха төрүт көрүҥнэрин сэҥээрээччилэр, күрэхтэһии кыттыылаахтара, дьүүллүүр сүбэ, көрдөрөр компания. Эһигини барыгытын Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин сайыннарар киин төрдүс төгүлүн ыытыллар Кубок НВК бирииһэ. бирииһин иккис бөлөҕү быһаарар күрэхтэһиибит саҕаламмытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Бүгүҥҥү күрэххэ ханнык хамаанда бэлэмнээх, үчүгэй көрдөрүүлээх ол иккис бөлөх кыайыылааҕынан ааҕыллыа уонна Кубок иһин салгыы киирсиитин саҕалыа. Барыгытыгар үчүгэй киирсиилэри, дьүүллүүр сүбэҕэ үчүгэй дьүүллээһини уонна көрөөччүлэргэ интэриэһинэй үчүгэй күрэхтэһиилэри байылалар. Семен Егорович Николаевка махтанабыт. Оны бүгүн күрэхпит сүрүн секретарэ спорт төрүт көрүҥнэрин киинин спортивнай эрэллэр бэлэмниир отдел иитии үлэтин методиһа Лилия Лебедева. Дьэрэ Сахам сирин олохтоохторо эдэр мааны ыччата уонна аҕам хаастаах кырдьаҕастара үчүгэйдик олорун, чэйгитин куттун уонна бастакы түһүмэҕи саҕалыаххайын. Ол курдук бастакы түһүмэх буолар Кириэс тэбии. Кириэс тэбии. Икки тэбис-тэҥ икки сантиметр кэтиттээх, биир сантиметр халыҥнаах, биир миэтэрэ уһуннаах маһылаан көнө сиргэ кириэстии уурабыт. Күрэхтэһээччи киһи сис туттан кириэстии ууруллубут мас таһыгар кэлэр. Кини бу кириэс үрдүнэн атахтарын кириэстии тэбэн, маһы таарыйбакка ойуохтаах. Өскөтүн маһы таарыйдаҕына, илиитин сиһиттэн араардаҕына, хотторбутунан ааҕыллар. Икки мүнүүтэ иһигэр ким элбэх эргиири оҥорбут, ол кыайар. Бу көрүҥү судьуйалыахтара спортивнай эрэллэри бэлэмниир отдел үөрэх үлэтин методиһа Алена Яковлева, остуол оонньууларыгар тренера Надежда Белолюбская, хотугу многоборьеҕа тренер Розалия Кармалах. Дэ бастакы түһүмэхпитин саҕалыаххайыҥ, кыттааччылары көрсүөххэйиҥ. Ол курдук Хатас нэһилиэгиттэн Айол Окороков, Родион Габышев Чара нэһилиэгиттэн уонна Гаврил Товаров уонна Саха Трансмультигаз кыттааччыта Александр Иванов. Дьэрэ Хатастан Ойуол Окороков кэллэ. Кини бастакы курс студена. Аха, бу специальноһа медбрат эбит. Ити холонон көрөр. Чара, эдэр уолга ситиһиини баҕарыахайын, Хатас нэһилиэгин уола, уолга, Айолга. Айол бэлэм буоллаххына илиигин үһэ көтөҕөҕүн уонна илиигин өрө көтөхтөххүнэ хаҕылыыбыт. Аха. Чэ, бэлэм эбит, бириэмэбит бэлэм, Айол бэлэм. Биир, икки, үс, бириэмэ барда. Айол Окороков Хатас нэһилиэгин олохтооҕо буолар. СВФУ бастакы курсун студена, специальноһа медбрат. Дьэрэ, көрөн кэбиһин бу кириэс тэбиини онтон бу урукку биһиги өбүгэлэрбит оонньуулара биир үчүгэй баай көрүҥэ. Оттон айуол бэлэмнэммитэ өтө көстөр. Манна биир атаххынан ыстанаҕын, онно сиһин, осынан атаҕын, манна элбэх оруолу оонньуур. Ааспыт биэриигэ уолаттар эмиэ түргэн маатык ыстаммыттара, элбэх элбэхтэ хоммуттара. Төрдөн сөкүндэ курдук хаалла. Все, ага, бүттэ. Ытыспыт тыһын бэлэхтиэхэйин Айола Коротовка. Атас нэһилиэгин олохтоолор хамаандата. Салхыы көрсүөххэйин Родион Габышев. Чаара нэһилиэгэ. Дьэрэ, Родион Габышев эрэллээхтик киирдэ. Холунан көрүөххүн сөп, биирдэ кытастанан көрүөххүн сөп. Бэлэм буоллаххына илиигин көтөҕөҕүн уонна барыахпыт. Аха. Бэлэмҥин? Аха. Чара Родиоҥҥа ситиһиилэри барыаххайын. Биир, икки, үс, бириэмэ барда. Манна маһы таарыйан кээстэҕинэ хайыыр тохтоон хаалабыт. Все, аха, бүттүбүт. Родион Габышевка түспүт тэһин бэлэхтиэхэйин. Минутта төрдүн икки. Родион хайдах кыттыбытын биһиги хатылааһыҥҥа көрүөххэйиҥ. Манна атах ынньах хайдара? Атах ынньах бардахха Оо, таарыйан кэстэси. Салгыы көрсүөххэйин Гаврил Товаров, ЯИПК, ытыспыт тыһынан үөрэ көрсүөххэйин. Дьэрэ, уол эрэллээхтик кириэскэ кэллэ. Холунан көрөр. Сеп, чэрэ уол бэлэм. Бир, икки, үс, бириэмэ барда. Дьокуускайдааҕы Владимир Михайлович Членов аатынан индустриальнай педагогическай колледж хамаандатыттан биһиэхэ кытта сылдьар Гаврил Товаров. Уонна станна. Бириэмэтэ 30 сөкүндэ хаҥарды буолла. Бу онно бу ыстанар кэмигэр киһи кардио даҕаны киһи быстар буолуохтаах. Онон хайатар даҕаны эрдэ холунан бэлэмнэн баран кэлэн кытта сылдьар буолуохтаахтар биһиги кыттааччыларбыт. О, таарыйан кэбистэ. Таарыйан кэбистэ. Чара Гаврилга ытыспыт төһөн бэлэхтиэхэйиэн. Ровно биир мүнүүтэ иһигэр уон сэттэтэ ыстанна. Ытыспыт төһөн бэлэхтиэхэйин доҕоттор. Көрүөххэйин. Гаврил дьэ хайдах кыттыбытын биһиги бу хатылааһыҥҥа көрөбүт. Сөп салгыы Саха Транснефтегаз командаттан биһиэхэ кытта кэллэ Александр Иванов. Манна уолларыгар ыалдьа олороллор, уолуттан өйүүллэр. Александр холонун көрүөххүн сөп. Бэлэм булаха илигин өрө уунар, онно хаҕылыахпыт. Бэлэм. Уолга ситиһиини барыахын Сашаҕа. Бир, икки, үс, поехали. Ити ыстанар кэмигэр бастакы ыстаммыт сириттэн кэлэн ол онно миэстэтигэр кэлэн туруохтаах, онно ханньанар буолла ханньаныахтаах. Көрдөххө боростуой баай курдук сөп. Оҥорон көрдөххө ыарахан баҕайы. Онуттан хас биирдии сахабыт сирин олохтоохторо маны бу кириэс тугун оҥостон бараҥҥыт Холонон эмиэ көрүөххүтүн сөп. Сиһэ атаҕа, сиһэ бахтаалайар. Онуттан буккуллумуохха наада манна эмиэ. Өссө даҕаны биир мүнүүтэ курдук баар Александр. Сэрэ Саха Транснефтегаз үлэһиттэрэ эмиэ көрө олоро булуохтаахтар. Уолгутугар күүстэ көмө, күүс көмө буолуоххайын. Төрдөн сөкүндэ хаалла. Отучча сөкүндэ курдук хаалла. Хайдары чэпчэки баатык ыстанар. 15 сөкүндэ курдук хаалла. 10 сөкүндэ. 5 сөкүндэ. Сэрэ уолбутугар ылдьан бириэхэйин. Александр Иванов, Саха Транснефтегаз үлэһитигэр. Номнуо биһиги бастакы түһүмэхпит түмүктэннэ. Салгыы биһиги сүрүн судьуйаҕа тылы биэрэбит. Бастакы күрэхпит Кириэстэбии көрүҥмүтүгэр төрдүс миэстэни түөттэ ыстанан тыкыл мүччү. Ити тугу таарыйа эстэ? Уол түөттэ ыстанан чаара түөт очко. Төрдүс миэстэ. Үһүс миэстэни кыл мүччү уон ыстанан ЕИПК ылла. Иккис миэстэ таҕыста уон аҕыста ыстанан Хатас биир очконнан. Уонна кыайыылааҕынан буолла Саха Транснефтегаз 105. Бастакы түһүмэххэ биһиги кыайыылаахтары биллибит. Салгыы биһиги кылгас рекламаҕа тохтуохпут, ол кэннэ көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит. Кубок РБК биэриигэ эһиги холбонон олороҕут. Бу биһиги кэтэн турар таҥаспыт туһунан эһиэхэ кыратык сырдатыахпыт. Ол курдук, эһиги баҕаҕындан спортивнай көстүүмү, футболканы, толстовканы тигэн биэрэр «Футболки Якутска» диэн тэрилтэ Петровская уулусса 38-ыгар бааллар, Новоникольская атыы-эргиэн дьиэтигэр. Онон эһиги баҕаҕытынан эмиэ бу курдук таҥастары тигэннэр эһиэхэ биэриэхтэрин сөп. Чэ, ол курдук бастакы түһүмэхпит тэҥҥэ түмүктэннэ уонна оттон иккис түһүмэхпитигэр киириэххэйин. Ол курдук тутум маһы аннынан эргиир. Тутум маһы аннынан эргиир. Төрдүн сантиметр уһуннаах маһы ылаҕын, онтугаҥ үчүгэй тирэхтээх буолуохтаах. Маһыҥ биир өттүн сиргэ уураҕын, икки илигинэн тутан баран илиилэргин ыһыктыбакка, сири олох таарыйбакка, илиитин таһынан эргийэн тахсан ойон туруохтаах. Икки мүнүүтэ ким элбэхтэр киирбит кыайар. Тутум маһы аннынан эргиир көрүҥҥэ судьуйалыахтара Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин киин физкультурнай чэбдигирдэр салааҕа салайааччыта Афанасий Васильев, ону тэҥэ атах оонньууларыгар тренерэ Ким Иванов, физкультурнай чэбдигирдэр отдел главнай специалиһа Еремей Ильин. Чара, ол курдук кыттааччыларбытын көрсүөххэйин, бастакы уолбутун көрсүөххэйин Хатас нэһилиэгиттэн Айол Окороковы. Пожалуйста. Чара бастатан туран Айол колонон көрөр. Тутан хабан хайдах киниэхэ сөп түбэһэринэн көрөр. Илиитэ ити мастан арахсыы уһуктаах уонна маһа ити көрөргө курдук. Аха. Ча, бэлэм булаха лигин көтөҕөр. Айол. Аха, чэ, бэлэмнэннин. Чэрэ бэлэм буолла, уолбут хатастар уолбутугар ыалдьыаххайын, ситиһини баҕарыаххайын. Айол кытаат. Биир, икки, үс, бириэмэ барда. Чэрэ бу курдук, көрөгү курдук уол Шөй батык техникатын билэр эбит. Манна охтон түстаннартан биир туохтаах булабыт. Нуччалык попытка. Олбут охтумуон наада. Ыксаама диэннэр дьэ командаҥтан эйиэхэ ыалдьаллар Айолга. Манна Айол аҕата кэлэн олорор. Оннуктан уолун бу төрүт көрүннэригэр сыһаран көрө олорор буолуохтаах. Онно Айол эмиэ аҕатын иннигэр эмиэ элбэх туохтаах буллаҕа дии. Элбэхтэр киһиэхтээх буллаҕа дии. Оннуктан уолга ситиһиини баҕарабыт, эппиэтинэһэ наһаа элбэх. Ол кытаат. Экраҥҥа ол бириэмэ көстө турар. Бакка чөбатын орук наада. Биир мүнүүтэ курдук хаалла. Бу буллаҕына 4 сантиметрдаах уһуннаах мас тутум эргиир курдук, но тугал атын хоҕус дип көрөгү курдук тирэнэрэ чэпчэки хоҕус. Биһи төрүт көрүҥмүт тыгын оонньууларын иһин кэннин көрдөххүтүнэ бу мас аҥаарын ыраһаҕа буолааччы. Дэрэ көрөх бэдэрээт түтүөр сүрбэ хүндэ хаалла. Айол кытаат. Кыратык тыыннала түс. Чэрэ уолга тыспыт тыһын харыстаабакка таһыныахайын. Уон сөкүндэ хаалла. Үс, икки, биир. Время. Дьара Айол Окороковка Хатас нэһилиэгиттэн кыттыбыт уолбутугар ытыспыт тыһын бэлэхтиэххэйин. Молодец. Чэрэ. Айол, хайдах кыттыбытын дьэ биһиги хатлааһаҥҥа көрүөххэйиҥ. Икки мүнүүтэ устата дьэ тутум маһы аннынан эргийдэ. Айол. Судьялар күүскэ көрөллөр. Ытыспыт тыаһын бэлэхтиэхэйин. Чара уоннаттан көрсүөххэйин салгыы Чаара нэһилиэгиттэн Иван Корниловы. Ытыспыт тыаһын харыстаабакка таһыныахайын көрсүөххэйин Иван Корнилов. Ыраах Өлүөхүмэ улууһуттан Чаара нэһилиэгиттэн биһиэхэ дьэ бүгүн кытта сылдьаллар, кэлэннэр Иван Корнилов холонон көрөр. Аха, дьара ол Сыдаҕаны бириэмэ баар, холонон көр. Долгуйма. Бэлэм булаха илиигин өрө уунаҕын, уоннаттан Иван бэлэммин диэн сүбэлэҥин биэрдэ. Чэ, Иваҥҥа ситиһини баҕарабыт, Өлүөхүмэ бука барыта көрө олоро буолуохтаах. Биир, икки, үс, бириэмэ барда. Дьэрэ, Иван, хайдах эрэ атаҕа халтарыйар дуу? Аха. Үстэр гидде. Кытаат. Бу түһүмэх хото киһи атаҕын таҥаһа эмиэ сүрүн оруолу оонньуур курдук эбит. Атаҕын таҥаһа халтарыйар. Манныттан Иван Кытаат. Элбэх быччыҥ үлэлиир. Көрөкү курдук сис быччыҥа, атах быччыҥа, илии быччыҥа. О, дьара Иван Корниловка таспыт бэлэхтиэххэйин, Саары нэһилиэгэ. Хатылааһыны көрүөххэйин. Иван хайдах кыттыбытын дьэ биһиги эмиэ хатылааһыны көрөбүт. Манна хатар ыксыыр наадата суох курдук, эмиэ даҕаны ыксыыр наадалаах диин да. Бириэмэ эмиэ баран иһэр курдук. Таһааран кээстэ тутугуттан. Ытыспыт тыһымылатыахайын Иван Корниловка. Салгыы уонна өссө биир күрэхтэһээччибитин ыҥырыаххай курдук Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай колледжтан Олег Княжев кыттыыны ылар. Сэрэ, уол холонон көрөр. Чэпчэки баатыгар биэр. Сэрэ, готов та? Бэлэм булах илигин үөһэ унар. Бэлэм де. Чара, Олег Княжевка ситиһини баҕарыаххайын. Биир, икки, үс, бириэмэ барда. Көрөгү курдук уол имигэс. Бу халтарыйбат атах таҥаһа диэн бу тустар, хапсаҕайдыыр атах таҥаһын кэтэһэддьэр, борсовка диэн учулта. Онуттан уол сиһэ имигэс, илиитэ үчүгэйдик тутар эбит. Дьэ манна охтон түһүөххэ эмиэ сөп, оннуттан эмиэ сэрэхэчийиэххэ. Кыратык тыын ылан түһэн дьэ ханньанар. Онуттан бу нэһилиэктэр улуус тэрилтэлэриттэн кэлэн кыттыыны ыла сылдьаллара сүрдээх үчүгэй биһиэхэ. Ол этахына хас биирдии киһи маннык төрүт оонньууларбыт спорт биир көрүҥнэрин маннык сөргүтэр тарҕатыы буолар. Онон бу курдук илдьэ сылдьарбыт наһаа үчүгэй. Онтон нэһилиэк спортка үлэһиттэрин эми ыҥырыам этэ маннык бу нэһилиэктэгитигэр маннык төрүт оонньуулары сөргүтүн уонна эдэр ыччатта чэгиэн туруктаах буолаллара буоллаҕа дии. 30 сөкүндэ хаалла. Олег Олег командатын ыалдьааччылара дьэ уолгутугар ыалдьан биэрин, хаһыытаан биэрин. Мүнүүтэ аҥарыттан кыра бириэмэ хаалла. Мин оҕо сылдьан эмиэ маннык эргийэр аҕай этим. Аҕам маннык туох оҥорбута, тутум эргиир. 5 секунда хаалла. Чара уолга ситиһини баарыкайын. 3 секунда. Бүттэ. Аха. Ытыспыт тыһын бэлэктиэхэйин. Олег Князевка. Олегка биһиги махтанабыт. Үчүгэй көрдөрүүтүн иһин. Уонна хатылааһыны көрүөххэйиҥ. Буттан эдэр сылдьан элбэхтэ эргийбит уол быһылаах оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан кэмнэригэр Опыттаах баайтыгар тиийэр. Олег бэйэтэ Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай колледж устудьуона буолар. Дьэ, салгыы көрсүөххэйин ытыспыт тыһынан Александр Иванову Саха Транснефтегаз үлэһитин уонна хамаандатын дьара олох сүүрэн киирдэ. Дьара маһын тутан көрөр, Уоннаттан боруобаланан холонон көрөр. Аха, үчүгэй батыгыр диэрэбит. Чэпчэки баайтыкча. Уол бэлэм була халигин. Аха, Александр бэлэм була халигин үһэ унар. Чара бэлэм бэлэмин биллэрдэ. 1 2 3 Александр бардыбыт. Дьэрэ уолбут уонча күнтэн тахханы эргийдэ. Эттэтэ эргийдэ. Мин аныахпар бу маннык көрүҥнэр хас биирдии дьиэ саха ыалыгар баар буолуохтарын баҕарабын хайдах эрэ. Кыра оҕону кыра оҕолоох оҕону эрдэттэн эмиэ манныктар баатахха эрдэттэн бэлэмнээх буолар буолаа дии. Уопсай маннык туохха наһаа элбэҕи дьайар көрүҥ буолар бу быччыннарыгар. Биир мүнүүтэ курдук хаалла. Саха Транснефтегаз команда уолгутугар дьэ ыалдьан биэрин, ыһытаан биэрин. Бары долгуйаллар даҕаны быһыылаах. Дьэрэ, олох эрэллээхтик эргийэр. Олох хас биирдии эргиирин барытын хайыыр, суоттуу, учуоттуу сылдьар. Опыттаах баайытык эргийэр. Сүрбэччэкэ күндэ курдук хаалла. Дьэрэ, 10 секунда хаалла. Саша кытар. 3, 2, 1, тохтоо! Бириэмэ бүттэ. Александр Ивановка Саха Транснефтегаз үлэһитигэр барҕа махтаммытын тиэрдиэххэйин уонна хатылааһыммытын көрүөххэйин. Транснефтегаз командаттан Александр Иванов күрэххэ дьахайдах кыттыбытын биһиги хатылааһынын көрөбүт. Бириэмэтэ бүппүтүн кэннэ. Наһаа үчүгэй. Дьэ, уолаттарбытыгар тыспыт тэһэн харыстаабакка таһыныаххайын. Үчүгэй баатык иккис түһүмэхтэрин түмүктээтилэр. Маһы аннынан эргир түһүмэҕин. Чэрэ оннуттан тылы сүүллүүр дьүбэҕэ биэрэбит. Бу иккис күрэхпитигэр тутум маһы аннынан тахсыыга төрдүс миэстэни ылла. Аҕыстар гиэн, но бириэмэтин ситэ туһаммакка Чаара командата ытыспытынан биэрэбит. Үһүс миэстэни ылла эрэллээхтик хүйбөт өттөр гиэн Хатас командата. Айол окорта. Иккис миэстэҕэ таҕыста эрэллээхтик Саха Транснефтегаз командата Доктор диэн. Александр Иванов. Уонна бу көрүҥҥэ бу быйылгы сезоҥҥа рекорд буолла быһыылаах. Төрдөн үстэр диэн Дьокуускайдааҕы индустриально-педагогический колледж. Олег Князев. Сөп курдук биһиги иккис түһүмэҕи номнуо кэннибитигэр хааллардыбыт. Хас күрэх ахсын, хас түһүмэх ахсын биһиги кыттааччыларбыт олуһун диэн долгуйаллар. Онон дьэ эһиги көрөөччүлэрбит эмиэ дьэ биһиги кыттааччыларбыт хайдах киирсэллэрин эмиэ бэрт тыҥааһыннаахтык олороҥҥут көрүҥ диэммит ыҥырабыт. Чара үһүс түһүмэхпитигэр кирэхин ол курдук бэһирик сүүрдүү. Бэһирик сүүрдүү. Күрэхтэһээччи чуукка үрдүгэр тахсар уонна охтубакка эрэ атахтарынан төкүнүтэн 5 метрини 2 мүнүүтэҕэ барар. Бэһириктэн охтор түгэнигэр тиийбит сирэ ааҕыллар. Ким түргэнник тиийбит, ол кыайар. Бу түһүмэҕи биһиэхэ судьуйалыахтара Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэригэр киин физкультурнай чэбдигирдэр салааҕа салайааччыта Афанасий Васильев, ону тэҥэ атах оонньууларыгар тренер Ким Иванов, физкультурнай чэбдигирдэр отдел главнай специалиһа Еремей Ильин. Чэрэ, бу курдук оттон биһиги туохпут кэлэн турар, маспыт. Бастакы түһүмэх бастакы кыттааччыны көрсүөххэ ол курдук Хатас нэһилиэгиттэн Станислав Прокопьевы. Дьэрэ, Станислав Прокопьевы хааман сиинэн киирдэ. Дьэрэ онтон ханнык маһы таларын көрүөххэйин, бэйэтэ холунан көрүн. Холунан көрүөххүн сөп. Бэйэтэ сөбүлүү көрбүт, миэхэ сөптөөх диэбит маһын талан ылар кыттааччыбыт. Дьэрэ Станислав Прокопьев холоно сылдьар. Тутан хабаҥҥын дьэ бэҕэр сөптөөҕүн талан ылыаххын наада. Онуттан элбэх маһы Холонон көрүөххүн сөп. Бэлэмҥин да? Бэлэм эбит. Дьэрэ Станиславка ситиһини баҕарыаххайын, Хатас нэһилиэгин уолугар, онуттан Хатастар ыалдьыаххайын уолбутугар 1, 2, 3 бириэмэ барда. Дьэрэ Саама маскыттан охтумуоххун наада. Манна элбэх маһын хайпы буллаххына мутугун ин сааһын ин көрөҥҥүн эргийэххэ сөп. Онуттан уол туора бараарыгынна көннөрөн биэриэххин сөп. Ой, эргитэн биэрэр, молодец. Салайан биэрэр. Тиһэҕэр диэри тиийиэхтээх, биһиги кыттааччыбыт дьэрэ кытаат. Дьэ, Станислав Прокопьев, Хатас нэһилиэгин хамаандатыттан бириэмэтин ыллылар. Чэрэ уол уолу Хайдах көрүөххэйин. кыттыбытын эмиэ хатылааһыҥҥа көрүөххэйин. Дьэ салгыы небитеки баран иһиэххэйиҥ биһиэхэ ыраах Өлүөхүмэ улууһуттан Чаара нэһилиэгиттэн команда кыттыылааҕа Иван Корнилов бу түһүмэххэ кыттар. Дара Иван Корнилов Чаринский наслед диэн үчүгэй болгата уруктаах. Дьэрэ маһын уларытабын диир. Дьэрэ Тыжыбыт тебер. Ага. Чара Иван Корниловка дьасыла барбыт то. Уолга ситиһини баҕарабыт. Бэлэм. 1, 2, 3, бириэмэ барда. Эксама. Афанасий Васильев судья кэтии сылдьар. Тиһэҕэр диэри тиийэн наада. Опа! Иван Корнилов, Чаары нэһилиэгэ. Оннотон эрэллээхтик түргэн матык тиийдэ. Хайда эрэ мин көрдөхпүнэ, Станислав Прокопьевтааҕар түргэнник тиийбит курдук. Судьуйалар бэйэлэрэ баһаарыахтара. Эрэллээхтик иннин диэки чулуһан чөй баатык Тиһэҕэр диэри тиийдэ. Тиһэҕэр диэри тиийдэ. Хайдара циркаҕа үлэлиэх киириэх курдук эбит. Уол ытыспыт ыһын бэлэхтиэхэйин Иван Корниловка. Салгыы көрсүөххэйин Олег Княжевы ытыспыт ыһынан үөрэ көтө турар көрсүөххэйин Олег Княжев. Олег Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай колледж хамаандатыттан киирдэ. Бу түһүмэххэ кытта. Олег холонон көр. Тутум маһы аннынан эргиргэ маарын көрбүккүт уолу. Дьара уол бэлэм. Илигин көтөх. Бэлэммин диэтэ. Олег Княжевка хитиһини барыхайын. 1, 2, 3. Бириэмэ барда. Кытаат, кытаат. Эрэ. Дьааччылар уолгутугар ыһытаан-хаһытаан биэрин. Ыксаам, ыксаам! Оо! Этен тугу кэбис. Сәп Олег Княжевка тыспыт тыһын бэлэхтиэххэйин. Салгыы. Төһөнү барбытын биһиги судьуйаларбыт судьуйаларбыт кэмэйдииллэр, бэрэбиэркэлииллэр. Чэрэ повторун көрүөххэйин. Атылаахын. Нарын тутум эргииригэр сөй батып барбыта эрээри манна бу Бэрт кыраннан даҕаны тиийбэтэ. Метрэ курдук хаалбытын кэннэ Салгыттан биһиги бу буллаҕына төһөнү барбытын биһиги судьуйаларбыт бэрэбиэркэлииллэр. Онно дьэ дьүүллүүр сүбэҕэ тиэрдиэхтэрэ. Онно биһиги түмүк бу түһүмэх бүтүүтэ билиэхпит. Ким төһөнү барбытын. 5 метрэ хүбэ биэһи барбыт эбит. Ытыспыт бэлэхтиэхэйин салгыы көрсүөххэйин. Саха Транснефтегаз тэрилтэттэн Аял Андреев биһиэхэ бу күрэххэ кыттар. Уолу ыһытан Дьэрэ. Аял дьэ бэҕэр сөптөөх маһы талан ылаҕын, холонон көрөҕүн, бэлэм буоллаххына биһиэхэ этэр. Атын маһы боруобалыыр. Дьэрэ. Кэргитэҥҥин ол тиһэҕэр диэри тиийиэххин наада. Аял слесарь ыал аҕата остуол тиэн иһигэр утумнаахтык дьартына диэн суруйбуттар. Чэрэ Аялга ситиһини барыахайын 1, 2, 3 бириэмэ барда. Ой, херен. Чэрэ Аял Андреев олох иккитэ ыксаллаах быһыыга киирэ харытта. Опа! Аял молодец. Молодец. Саха Транснефтегаз Командаттан Аял Андреев биһиэхэ хайдах кыттыбытын дьэ биһиги хатылааһыҥҥа көрүөххэйиҥ. Бу ок, аха, олох. Эрэллээхтик баран иһэн кэннин диэки дьулуйаста. Ол да буоллар тиһэҕэр диэри тиийдэ. Дьэ, ытыспыт тыаһын бэлэхтиэхэйин Айаал Андреевка. Чары уонна дьүүллүүр сүбэҕэ тылла биэриэхэйин. Бу үһүс түһүмэх түмүктэрин истиэҕин. Чэрэ Семен Егорович Николаев. Пожалуйста. Дьэрэ суот-учуот тоҕото. Аты биһиги көрөөччүлэрбитигэр санатыаххайыҥ, бу түһүмэххэ биһиэхэ Хатас нэһилиэгиттэн Станислав Прокопьев кытынна, ону тэҥэ Чаара нэһилиэгиттэн Иван Корнилов уонна Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай колледжтан Олег Княжев уонна Саха Транснефтегаз хамаандатыттан Айаал Андреев кыттыыны ыллылар. Биһиги кыттааччыларбытыгар ытыс тыаһын бэлэхтиэҕиҥ, сүрдээх үчүгэй киирсиини биһиэхэ көрдөрдүлэр уонна дьэ дьүүллүүр сүбэҕэ биһиги тылы биэрэбит. Бу көрүҥмүтүгэр бэһирик сүүрдүүтүгэр олус сүрдээх интэриэһинэйдик барда. Оннуттан манна качествонан быһаарыы буолла. Төрдүс миэстэни ылла Дьокуускайдааҕы индустриальный педагогический колледж. Оны хомойуох иһин 5 метр 5 сантиметр барда. Үбэ күндэннэн. Так, үһүс миэстэни ылла 32 күндэ кыттан. Так, Хатас командата. Ыскынтанан беребит. Онно бу икки команда почти тэбис тэҥнэр, но качествонан манна то эппикке диэри кыайыылааҕынан кыаттарда буолла бу туох балаһыанньа дии. Саха Транснефтегаз иккис буолла. Спонтанан биэрэбит. Уонна оттон эрэллээхтик кыайда 19 сөкүүндэннэн кыттан Чаара командата. Наталья. Чаара командатын биһиги эҕэрдэлиибит. Биһиги күрэхпитигэр ыраахтан кэлэн кытта сылдьар Өлүөхүмэттэн, Чаара нэһилиэгиттэн кытта сылдьар күрэхтэһээччилэрбит Бу түһүмэххэ инники күөҥҥэ таҕыстылар. Чара салгыы төрдүс түһүмэх Ойбонтон уулааһын. Ойбонтон уулааһын. Күрэхтэһээччи сиртэн 10, 7, үс иһиттэри аҥаар атаҕынан төҥкөөн ылыахтаах. Уҥа илиитинэн хаҥас кулгааҕын эминньэҕин тутар, хаҥас илиитинэн хаҥас атаҕын кэтэҕинэн уҥа атаҕын төбөтүттэн тутар уонна илиилэрин араарбакка аҥаар атаҕар туран эрэ төҥкөйөн иһиттэр ылыахтаах. Түөрт иһити ким түргэнник ылбыт, ол кыайар. Ойбонтон улааһын бу көрүҥү судьуйалыахтара спортивнай эрэллэри бэлэмниир отдел үөрэх үлэтин методиһа Алена Яковлева, ону тэҥэ остуол оонньууларыгар тренер Надежда Белолюбская, хотугу многоборьеҕа тренер Розалия, Розалия Кармалах. Ытыспыт тыһынан көрсүөхайын. Дьэ уонна бу түһүмэххэ биһиги кыттааччыларбытын биирдии-биирдии көрсөбүт. Хатас нэһилиэгиттэн Айол Окороков. Дьэрэ Айолу. Чэрэ холонон көрүөххүн сөп. Ата ханныга бары ханны хэбилирбитте. Дьэрэ холонон көрөр. Самай ыараханта биллэн Оксе, аха, уол үчүгэй эбит. Дьэрэ, бэлэм буоллахха илигин үөһэ уунаар. Дьэрэ, хатастар уолбутугар ыалдьыахайын. Дьэ, уол бэлэммин диир, Айола Корокопка ситиһиини баарыахайын. Дьэрэ, 1, 2, 3, барда! Өрө бу бастыгы туохпут 10 сантиметрдаах буолар. Онтон 7, онтон 3 сантиметр. Өрө бу 7 сантиметрдаахха Кыччаатар кыччаан иһэр. Оксе. Ыараатар ыараан иһэр. Дьэрэ. Дьэрэ бүтэһик. Иккини тылла айыл. Чаракытат. Дьэрэ сөбөтү бэлэмнэнэр уонна туга Айолга дьэ биһиги күөх экран нөҥүө эмиэ чугас дьоно, төрөппүттэрэ, доҕотторо көрөн олорор буолуохтаахтар, уолларыгар ыалдьар буолуохтаахтар, онон дьэ кытаат айол. Илиитин арааран кээстэ. Айылла Корокавка. Манна буллаҕына маарын холунан көрөөһүҥҥэ 3 сантиметрдааҕын ылбыта. Онтон Айол хайдах кыттыбытын биһиги хатылааһыҥҥа көрүөххэйиҥ. Сөп. Чэрэ доҕоттор, салгыы көрсүөххин Иван Корниловы Чара хамаандатыттан, нэһилиэгиттэн. Дьэрэ. Иван Корнилов холонон көрүөххүн сөп. Биир өттүтүгэр бар. Аха. Биһиги Аха, бу түттэн. Аха. Чара холонон көрөбүт. Ол үчүгэй таһа. Иван бэлэм була халигин өрө унар. Чара уол бэлэм эбит. Ситиһини баарыхайын 1 2 3 барда. Оҕо сылдьан маннык ойбонтон улааһына курутун Үтүлүк туруоран баран дьэ. Оскуолаҕа буоллун, уһуйааннарга буоллун. Билин даҕаны холонон көрүөххэ эбит эрээри. Хайдаҕа да буоллар. Дьэрэ Иван бастакы 10 сантиметрдаан хамсатан көрдө. Аха ылла. Дьэрэ салгыы сэттэлээх кэллэ. Эрэ Чаары нэһилиэгэ буга бары көрө олорор буолуохтаахтар күөх экраннаҥы уолгутугар ыалдьан биэрин Иван Корнилов. Бэһинчэ күндэ хаалла. Манна атах таһынньах кэлэн хайыхаат курдук. Ити атах таҥаһа хайдара 1-2 сантиметр эбэр курдук эбит. Ааспыт биэриилэргэ биир командаттан биир кыттааччыбыт атах сынньах киирэн түһүмэххэ элбэх түһүмэххэ кыттыбыта диэ уонна атах сынньах. Олох ыһыах түһүлгэлэри иһирдьэ курдук. Чэрэ 30 сөкүндэ хаалла. Кытаат Иван. Араастаан, албастаан, дьэ биһиги кыттааччыбыт Иван холонон көрөр. Манна бириэмэ бириэмэтэ суох диэн. Аха. Чэ, ытыспыт тэһэн бэлэхтиэхин Иваҥҥа. Аха. Иван 10 сантиметрдааҕын ылбыта, 7 сантиметрдааҕар кэлэн баран тохтоон хаалбыта. Чара. Чаара нэһилиэгиттэн биһиги күрэхтэһээччибит Иван Корнилов дьэ хайдах кыттыбытын хатылааһынын көрөбүт. Уон сантиметрдааҕы кини ылла. Олох оморон ылбыт дьоло. Уонна этилээххэ ити Бэрт кыраннан тиийбэтэ. Тиийээхтээбэтэ. Дьэ, салгыы көрсүөххэйин Олег Княжев. Дьокуускайдааҕы индустриальный педагогическай колледж устудьуона буолар. Олег холонон көр. Оксе. Бэрэ холкутук ылла. Бэлэмҥин? Бэлэм була халигин нар. Чара Олегка ситиһини барыхайын. 1, 2, 3 бардыбыт. Бу маннык кытталларын көрдөххө, Илигин ыраатма. күрэхтэһээччилэр. Илигин ыытан кэстин. Ыытыы суохтаах. Аха. Быраабыланан хайаан кэстэ. Илиитин ыыппаккаата быраҕан биһэттээҕитэ. Аха. Сөп. Чара кыратык өйдө манна өйдөспөт түгэн үөскээн таҕыстартан Волга быраабылатын сүрдүк өйдөбөтөх эбит. Үчүгэй батыкылла эрээри илиитинэн ылан кэбиһэр манныкка. Быраҕан биһэртээх этэ. Биһиги күрэхтэһээччилэрбит кытта кэлэллэригэр эрдэ судьуйалар бартын быһааран биэрбиттэрэ. Онон дьоттон нибите кэрэлээхтик хардылаан Сеп. иһиэххэйиҥ. Чэ буолааччы. Салгыы Иван Чергин Саха Транснефтегаз командатыттан көрсө кэлиэххэйиҥ. Дьэрэ Иван Чергин холонон көрөр. Ыксаама. Эдигинэн үчүгдүк тутус атаххыттан. Манна сүбэ ама биэрэллэр. Бииргэ үлэлиир доҕотторо. Оннуттан холунан көрөр. Өссө биирдэ холунан көрөр. Время бар. Манна мети марын Олег курдук, Олег Княжев курдук ылан баран илиигинэн ылбаккын, бараҕан кэбиһэрсэ ылар түгэҥҥэр. Хайдах эрэ Олег Княжев мин көрдөхпүнэ ол бүтэһик туохха диэр тобуккунан таарыйбаккын, кулгааххын араарбаккын илиигин. Бэлэмҥин да илиигин унан көрдөр. Бэлэммин диир. Чера Иван Шергиҥҥэ ситиһини баҕарыаххайын. 1, 2, 3 бириэмэтэ барда. Кара тиийбэтэ. Дьэ, 10 сантиметрдааҕылыбыт. Атахха дьанньа тирэхтээх буолуунаада курдук көрдөххө. Учулуй таха равновесие диэхэ да. Саҥа дьыл бырааһынньыктарын кэнниттэн ыарахатар да оҕус буолан бу көрүҥ. Тоойдаха 10 күнү быһа Доктор чугас баҕайы кэлэн баран олордохторуна мэһэйдэтэр курдуктар эбит ол. Өбүгэлэрбит урут Оо, сет буолааччы Иван Шергиҥҥэ таспыт бэлэхтиэхэйин уонна Саха Транс Дьэ бу түһүмэххэ биһиэхэ номнуо түөрт кыттааччыбыт таххан ойбонтон уулааһын диэн түһүмэхпитигэр кытыннылар. Бу түгэҥҥэ биһиги Саха Транснефтегаз аатыттан Иван Шергин кыттыбытын хатылааһыҥҥа көрөбүт. Оо, манна равновесиетин туппатах. Дьэ. Салгыы биһи тылы биэриэхэйин сүрүн судьуйабытыгар Төрдүс түһүмэхпитигэр ойбонтон уулааһын. Тобу эмиэ биир эмиэ таһака төрүт көрүҥнэригэр оба спортивный көрүҥ быһыытынан киирсэ бар. Манна гибкэс, өттө эппиккэ диэри имигэс буолуу, онон уйугас координация. Так, төрдүс миэстэни ылла Токыл мүччү быраабыланы кырата көйдөбөтөх ЕИПК представителя төрдүс миэстэ. Олег Княжев. Үс миэстэни ылла Саха Транснефтегаз Ыдыспынтанан берихей. Иван Шергин. Чара иккис. Иван Камилов. Хатас бастакы. Уонна Айон Окороков бастакы. Инники көйне таҕыстан бу түһүмэххэ Бу түһүҥҥэ биһиги кылгас угуйукка тохтуохпут, ол кэннэ дьэ эмиэ биэрибитин иннин диэки ыытыахпыт, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар холбономмут Кубок НВК диэн биэриини эһиги истэ, көрө, сэргии олороҕут. Чэ ол курдук билигин биһиги бэһис түһүмэхпитигэр кириэхэйин Халбас харата. Халбас харата. Бу көрүҥҥэ ким түргэн туттунуулааҕа сымсата быһаарыллар. Ол курдук 4 миэтэрэ уһуннаах бэрэбинэ үрдүгэр икки киһи туран, бэйэ-бэйэлэрин охторсуохтаахтар, бастакынан сиргэ үктэммит, кыайтарар. Албас харатын судьуйалыктара Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэригэр киин физкультурнай чэбдигирдэр салааҕа салайааччыта Афанасий Васильев. Атах оонньууларын тренера Ким Иванов, физкультурный чэбдигирдэр отдел главный специалиһа Еремей Ильин. Чэрэ онотон бастакы курукпутугар көрсүөххэйин. Бастакы курукка Иван Степанов кыһыл муннуктан уонна Алексей Татаринов күөх муннуктан. Кыттааччыларбыт ыһынан хаһынан көрсөбүт. Дьара Алексей Татаринов ханна барбытый? Аха. Ытыспыт тыһынан көрсүөххэйин. Дьара, приветствие. Дьара. Дьара, уолбут уолаттар бэлэмнэр. Биир, икки, үс, барда. Дьара уолаттарбытыгар ситиһини баҕарыахайын, ыһыытаан-хаһытаан бир. Опа! Бастакы түһүмэххэ Халлаан күөх курдук этэ, мин көрдөхпүнэ. Спорнай диэтилэр да? Спорный, спорный. Ага. Чэрэ. Иван Степанов Хатастан уонна Алексей Татаринов. Опа! Дьэрэ. Бастакы түһүмэххэ Өссө баар аха. Бастакы түһүмэххэ биир очкону ким ыллай? Алексей Татаринов. Аха. Дьэрэ. Оксе! Аха. Эмиэ спорный диэ. Ханна Эмиэ спорный. Халбас харата. Дьэрэ, биир бииргэ буолла. Иван Степанов. Аха. Биир бииргэ буолла. Дьэрэ. Үһүс быһаарылаах кирси. Дьэрэ манна кыайбыттара кыайыылаах буолуоҕа. Дьэрэ ыһыытаан хаһытаан биэри хайын. Иван Степанов! Хатас нэһилиэк хамаандатыттан дьэрэ кэллибит. Аха. Уонна Хатас хамаандатыгар ситиһии кэллэ дьэ. Аха. Дьэрэ Анатолий Ефремов санааҕын түһэримэ. Салгыы көрсүөххэйин. Алексей Татаринов, баһаалыста. Биһи хатлааһыны көрүөххэйин. Тору көрүөххэйин. Дьэрэ. Оксе, сереби харахпыт турбут аҕай. Аха. Дьэрэ. Манна мөккүһүү бөҕөтө буолла дьэ биһиги туохпутугар судьуйа этиньэ сүрүн судьуйа не туох быһаарыны Манна бу киисигэ Хатас командата кыайыылаах таҕыста 2-1-гэ. 2-1-гэ. Сера салгыы көрсүөххэйин Иван Степанов Тохтоон бырастыгынан Анатолий Ефимов Чара, Аял Андреев Саханефтегаз. Дьара Анатолий кыһыл мунуттан, Аял күөх мунуттан. Ситиһии баарыбыт. Барда. Дьэрэ Анатолий Ефремов биир очкону хурунна. Дьэрэ Аял ситиһиини баҕарабыт. Дьэрэ эрэллээхтик Чараттан 2-0 ахсаанынан кыайын итистэ Чара. Анатолий Ефремов. Чара салгыы хатылааһыны көрүөххэйин. Олорто киирсэллэрин. Бэрт тыҥааһыннаах киирсиилэр дьэ биһиги студиябыт иһигэр буола тураллар. Сөп. Чарати курдук Анатолий кыайыылаах буолан таҕыста. Салгыы иккис курукпутугар кириэхэйин. Ол курдук ыҥырыахайын кыһыл муннуктан Иван Степановы Хатас уонна күөх муннуктан Анатолий Ефремовы Чара. Чэрэ Анатолий Ефремов баарбыт ту? Аха. Анатолий. Аха. Чэрэ. Иван Степанов. Биир очкону хурунна. Салгыы киирсэллэр. Анатолий Кытат. Биир бииргэ буолла. Дьара үһүс тыҥааһыннаах киирсии. Халбас харататтан көрөбүт курдук. Аттын халбас харата. Казахстан, Казах командатыттан Иван Степанов 2-1-ге. 2-1 Оксана Кайнинисте. Хатас командата. Ардылан берекейин. Терес салгы. Көрсөкайын Алексей Татаринов, Аял Андреев. Повтордарын көрөкайын. Аха, картык. Аха. Оксе. Аннан баран бәйт оқтон қаптарына. Аха. Хатас нэһилиэгиттэн уонна Өлүөхмэттэн Чаара нэһилиэгиттэн Оксе. биһиэхэ күөн көрүстүлэр. Тэрбиһи катлааһыны көрөн аастыбыт, салгыы Алексей ыҥырабыт. Татаринов, Аял Андреев. Жара көрсөкай. Саха Транснефтегаз уонна Алексей Дьокуускайдааҕы Кыһыл мунуктан Аял Кехунта. Жара Аял Андреев. Аха, биир очконан. Аха, инники күөнгө таҕыста. Жара манныкка спорнай диэн буолла. Иккен тэбис тэҥҥэ үктэннилэр. Жара биир эдэ биир нолго Аял пока инники күөнгө сылдьар. Аял Андреев дьэ манна эрэллээхтик 2-0 ахсаанынан инники күөнгө таҕыста. Саха Транснефтегаз. Жара көрүөххэйин хатылааһынын. Жара, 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 жара. О, шей бата қоқсан иһэн бэйэтэ эрдэ түһэн хаалбыт эбит. Дерете салгыы биһиэхэ кимнээх күөн көрсөллөрүн Семен Угарович баһалыста билсиһинэрэргэр. Так, үһүс эргииргэ көссүөхтэрэ. Чаара командата Алёхна представителе уонна Дьокуускайдааҕы индустриально-педагогический колледж. Киирсиэхтэрэ. Салгыы. Ол кэнниттэн кимнээх кэлэллэрий? Хатас Ол уонна кэнниттэн Хатас командата күөн көссүөҕэ Саха Транснефтегаз. Аха. Бөҕө Дьэрэ өлбүттэр. уолта бэлэмнэнин. Анатолий Ефремов кыһыл мунуктан, Алексей Татаринов күөх мунуктан. Чэрэ уолаттары көрсөн кэбиэхэйин. Чэрэ Баһаарап главное. киирсиилэр. Эчэйил бакка дача кирсиэхэ наада. Опа! Дьэрэ Анатолий Ефремов биир очкону сурунна. Дьэрэ таҕыстыбыт. Иккис түһүмэх. Хайдара уолаттар бэйбэлэри майгынныы байалар. Аха. Дьэрэ эрэллээхтик 2-0 ахсаанынан кыайыыны 2-0 ахсаанынан кыайыыны ситистэ Чаара командатын представителэ. Анатолий Ефремов. Дьэрэ хатылааһыны Киирсибиттэрин көрүөххэйин. биһиги хатылааһыҥҥа көрүөххэйин. Дьэрэ Лүөхүмэ уола көрөн истэн бу. Төбөтүттэн ылла уонна Сөйбатыгын сатаппыт. Туораһайбыт оттукатын. Манна тахтаата. Уонна сөйбатык охторон баран охтор истää тутан ылла хата диэтин. Аха. Аха, молодец. Салгыы көрсүөххэйин кыһыл муннуктан Иван Степанов, Хатас командатыттан ону тэҥэ Аял Андреев, Саха Транснефтегаз. Утары харахха көрсөөһүн буолла. Дьэрэ. Дьэрэ. Дьэрэ ха. Дьэрэ бастакы очкону сурунна. Эрэллээхтик Иван Степанов. Хатас. Дьэрэ уолаттар олох. Сылбар хамсаныылары көрөбүт. Хайалары буоллай. Дьэрэ хайдах эрэ хатылааһынна. Биһиэхэ манна Повтору көрөхөйүн эрэ. Мөккүһү таҕыста ол иһин. Мөккүһү тахсыбатын курдук. Ол иһин дьэ хатылааһыҥҥа болҕойобут. Манна экраҥҥа эмиэ биэрэрин эрэ. Тура түсүп буолта. Өссө биирдэ холбоон көрдөрөхөйүн эрэ. Өссө биирдэ холбоон дииллэр дьэ манна бэрт тыҥааһыннаах киирсилэр. Чара Ол уолаттар судьуйалар киис. быһаардылар, салгыы киирсэллэр. Спорнай дьон буолбут. Оо, хайдаҕай манныка. Эмиэ спорнайда. Спор. Стоп. Судья баһаалыста микрофоҥҥа хаҥар, биһиги көрөөччүлэр бити Эчэ эрмей дьонорун тиэххитин курдук. сөп, ол иһин буоллаҕына күүскэ үтүссүү уонна ити үөһэттэн бырахсыыны тохтотуҥ. Халбаратыһыы уонна туох буолуохтаах. Аха. Чара? Там биэрим. Кыратык. Олох. Күүскэ Наһаа түргэн бырахсыы. байтык. Аха. Арый даҕаны сэрэнэн Биһиэми соҕус. арыт ыраах туруохха. Хим би дьулуһуу буолар. Аны кыайыы Финальная туһугар схватка, дьулуһуу чара. кытаанах. Дьара Иван Степанов Хатас представителя командатын командатыгар. Хатас командата. Тыҥааһыннаах киирсии кэнниттэн ким кыайыылаах буолбутун биһиги сүтөгүл хатылааһыҥҥа көрүөххэйиҥ. Маарыны үтүүтэ да. Аха. Шөбаты гаспытым охтон истаана иккистен. О, дьэ футболкада татардаахан буолбут эбит. Чэ буоллун. Аха, халбас харата диэн буолар. Аха. Аныскыты футболкада онон киирсиэххэ наада эбит. Сөп, чара, тылы биэриэхэйин сүрүн судьуйабытыгар Семен Семен Егоровичка. Егоровичка, пожалуйста. Судьуйаларбыт быһаараллар. Дьэ ол курдук манна биһиги Иван Степанов киирсииден көрдүбүт, Алексей Татариновы көрдүбүт, ону тэҥэ Анатолий Ефремов, ону тэҥэ Аял Андреевы көрдүбүт. Чэрэ, сүрүн судьяҕа, пожалуйста. Халбас харата көрөгү курдук олус интириэһинэйдик ааста, этиллибитин курдук спорный моменнар бааллар, но ол үрдүнэн. Так, төрдүс миэстэни ылла бу көрүҥҥэ Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай колледж. Ыспынтаанан биэриэххэйиҥ. Үһүс миэстэни ылла Саха Транснефтегаз. Ыспынтаанабыт. Иккис миэстэни эрэллээхтик ылла Чаара командата. Уонна Хатас командата олус сүйдик ылбардык кыайталаан бастакы миэстэ. Ол курдук төрдүс миэстэ Алексей Татаринов. Ага. Онтон Аял Андреев үһүс миэстэ, иккис миэстэ Анатолий Ефремов, Иван Степанов бастакы миэстэ. Атыспыт таһын ракета. Сөп. Дьэ, оттон салгыы немец кэрэлээхтэ тардылыаххайыҥ, биһиги кылгас оттон рекламаҕа тохтуохха диэххэ. Биһиги эһиги баҕаҕытынан спортивнай көстүүмү, футболканы, толстовканы тигэн биэриэхтэрэ Футболки Якутска компания. Бу тэрилтэ Петровскай уулусса 38-ыгар баар Новоникольскай атыы-эргиэн дьиэтигэр. Биһиги кэтэн турар таҥастарбытын уонна бу судьуйалар футболкаларын эмиэ бу тэрилтэ тигэн таһаарбыта. Аха. Чара доҕоттор, салгыы алтыс түһүмэх бириэ кириэхэйин мээчиги киллэр. Мээчиги киллэр. Үс араас ыйааһыннаах кыл мээчиги 5 метр ыраахтан иһиккэ киллэрэллэр. Командаттан биирдии киһи кыттар, иккитин холонон көрөр, үсүһүн сыалга быраҕар. Өскөтүн сиртэн тэйэн иһит иһигэр киирдэҕинэ сөбүнэн ааҕыллар. Онтон иһит иһигэр киирэн баран тэйэн таҕыстаҕына ааҕыллыбат. Мээчиги ким элбэхтэ киллэрбит, ол кыайар. Чэрэ, бу көрүҥү судьуйалыахтара биһиги эрэллээх судьуйаларбыт. Ол курдук Алена Яковлева, Надежда Белолюбская уонна Розалия Кармалах ытыспыт тыһынан көрсө кэбиэхэй. Уонна бастакы кыттааччыбытын көрсүөххэйин Станислав Прокопьевы ытыспыт тыһынан үөрэ көтө туран көрсүөххэйин. Дьэрэ Станислав Прокопьев эрэллээхтик хааман киирдэ. Уонна холонон көрөр. Чэрэ холонон көрүөххүн сөп. Үс мээчиктэн аха быраҕаттаан көрдөр. Эче халлаан күөх аха халлаан күөх линияттан аха иһирдьэ килбэппит. Кылтан оҥоһуллубут мээчиктэри диэчи анал сиргэ быраханын киллэриэхтээххин. Сэр бу холонон көрөр сылдьар. Чэрэ Станислав Алросаҕа вахтанан үлэлиир эбит. Икки оҕолоох дьиэ аҕата, кэргэннээх диэбиттэр үчүгэй батык хатас. Чэрэ бастакы быраҕыытыгар киириэххэйин. Манна бириэмэ хааччаҕа суох. Станиславка ситиһиини баҕарыаххайын барда. Дьэ, үстэ барахта уонна үһүөннэрин сыыһа барахта. Чэ, хомойуох иһин дуу, Станислав Прокопьевка ытыспытын таһыныаххайыан салгыы бардыбыт. Өлүөхүмэ улууһун Чаара нэһилиэгиттэн биһиэхэ кыттар бу түһүмэххэ Родион Габышев. Родиону тыстыаһынан көрсүөххэйиҥ. Эрэ холонон көрөбүт. Көрөбүт. Үс мээчиги. Оксе, Холонон көрүүм. Дьэ, иккини киллэрэр эбит, киллэрдэ. Үс мээчиги бырахпытыттан иккитэ киирдэ. Бастакытын көрөбүн, дьоннор манык барытын алларааттан бараҕар эйфоктарына бу уол Родион Габышев үөһээттэн бараҕар. Чэрэ, холону бүттэ, билигин уже биир баар. Иккиспит килбэтэ. Оо, үһүспүт эмиэ килбэтэ. Чэрэ, бастакы бараҕааһыныгар биир киирдэ. Родионҥа маладьыас диэххэйин. Аха. Чэрэ, хатылааһынын ыаллар буллаҕына. Аха. Салгыы көрсүөххэйин Михаил Петрову. Дьэрэ Михаил Петровка дьаачылар барбыт Михаил Петровка дьэ Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай колледж командата ыалдьар. Дьэрэ Михаил холонон көр. Дьэрэ чэпчэки баҕайы туох буолар, мээчик буолар. Кылтан тигиллибит анал мээчиктэр. Дьэрэ ситиһиини баҕарыаххайын. Оо! Үстүү киһилээх командалар дьэбиһиэхэ кэлэннэр кытта сылдьаллар, ону таһынан команданы арыалааччылар эмиэ бааллар. Команданы, команданы арыалааччы бэйэтин баҕатынан бу биһиги күрэхпит устун тухары биир түһүмэххэ кыттыан сөп. Чара салхы Көрсүөххэйин Александр Иванову. Дьэрэ Александр Иванов Сахатранснефтегаз үлэһитэ командатыттан дьэрэ билигин. Пробный, аха. Хамсаата бырахпытыгар. Оксе. Тоҕо киллэрбэттэрий диэн манна ыйыталлар, аха. Мин бараан көрөбүн да. Аха. Манна баскетбол. Аатар биир тиһимэххэ холонон көрүүм диэ. Оо, ыарахан баайыбыт, аха. Аха. Чара ситиһини баарыхын уолга, аха. Уол Александр долгуйа турар, оннуттан ситиһини баарыхын. Барда. Аһары түһэн хаалла. Бу көрүҥҥэ Чаара командата уже биири киллэрэн турар. Онон бу түһүмэх кыайыылааҕынан да буолан хаалыан сөп. Биир бырҕыы хаалла. Оо, сыыһа кэстэ. Чааралары эҕэрдэлээн биэриэххэйим. Бастаатылар бу көрүҥҥэ. Иккис туохпутугар киирэбит дии. Хатас командатын представители ыҥырыллар. Перестрелка. Манна холонуута суох быраҕыы. Станислав Прокопьев. Аха, холонуута суох. Үстэ разы быраҕабыт. Кинилэрбит командатын иннин диканнар. Дьара. Холонуута суох. Тутатына быраҕан киирэн барабыт. Караннан киирбэтэ. Оксе. Оксе, мимо дииллэр үчүгэй бардык манна. Чара Станислав үстэ барахта уонна биирдэ мячик киллэрбэтэ. Салгыы көрсүөххэйин Михаил Петрову. Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай колледж командатыттан Михаил дьэ тутатына быраҕаҕын. Командалар отой чугас сылдьаллар бэйэлэриттэн очколарынан. Оо, дьакараннан киирбэтэ. Дьаракытат. Оо, кым киирбэтэ кыранан, аха. Салгыы көрсүөххэйин Александр Иванову. Дьара Александр Иванов. Үстэ разы быраҕабыт. Аха. Холонуу суох. Өссө биирдэ кыттаргар, хамаандаҕын иннин диэки таһаараргар дьайыаха түгэн бэриллэр. Кытаат. Үс пячиктен Үс пячиктен биир кирдэҕинэ иккис миэстэҕэ тахсыаххын сөп. Оксе, ага. Биир мячик быһаарыан сөп. Дьара, көрүөххэйин. Оо, кырдьык даҕаны мимо дииллэр, аха. Эргиир хаҥаттан барар. Дьара, эргиир хаҥаттан барар. Ол курдук көрсүөххэйин Станислав Прокопьевы. Дьара. Станислав оттон Хатастааҕы норуот театрын артыыһа буолар. Станиславка Хатас ыалдьааччылара ыһыытыылар, хаһыытыыллар. Оо, дьэ, кыһыылаах буолар. Салгыы көрсүөххэйин киллэртир этэ дии. Михаил Петров. Кыра Михаил. Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай колледж арыаллааччыта дьэ командатын өйөөн бэйэтэ кытта сылдьар. Директор. Колледж директора буолар. Оо, дьара. Бастакыта киирбэтэ. Иккиһэ эмиэ киирбэтэ. Кыалах кыранан киирбэтти. Чакытаат. Оо, дьаахара бара хаалла. Салгыы Александр Иванову ытыспыт тыһынан арылламмыт көрсүөххэйин. Дьэрэ. Түһүмэхпит аайы кыайыылаахтар буолуохтаахпын, онон дьэ уолаттарбыт киирсиидэ киирси. Дьэрэ, Александр биири киллэрдэҕинэ иккис миэстэҕэ тахсыах курдук. Дьэрэ, колледж үлэһиттэрэ олох уолаларыгар ыалдьаллар. Гынан баран атын уол бараҕа турдаҕа дии. Утары ыалдьан тураллар. Александр Кытат. Чэ, ытыспыт бэлэхтиэхэйин Александрга иккис бочуоттаах миэстэ буолла. Дьара салгыы үһүс уонна төрдүс миэстэни быһаарабыт дии. Ол курдук Станислав Прокопьев Хатас хамаандата. Дьэрэ көрсүөххэйин. Хайдара онно хаама ыалдьааччыларбыт хайдара бүтэһик миэстэҕэ хаалык хаалбыт курдуктар дии Станиславтаах ким. Чэрэ, ситиһини баарыахайын. Дьоннорун көрөр. Чокуускайдааҕы индустриальный педагогическай колледж ыалдьааччылара диалог. Утары ыалдьалар оллор. Утары ыалдьалар оллор. Ону хаатар аттыларыгар. Кыттааччыларбытын күллэрэллэр. Чэрэ, Станислав. Аралдьыйбаккабыт дьэ хамаанда туһугар киллэрэбит. Оо, киирбэтэ, бастакыта. Иккиһэ эмиэ киирбэтэ. Үһүспүт олох атыһыкка барда. Дьэрэ, кимиэхэ Михаил Петровка ыалдьыахайын аны. Дьэрэ, Михаил Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай колледж аатыттан. Дьэрэ, бастакыта киирбэтэ. Иккиһэ. Киирдэ. Үсүһүн. Киирдэ. О, дьэ биирин киллэрэн Михаил Петров дьэ үһүс бочуоттаах миэстэ таҕыста былаачча. Онтон бу биһиги сүрүннүүр судьуйабытыгар тылла биэриэхэйин, истиэхэйин. Семен Егорович. Да, бу Мэсии киллэр көрүҥ олус интэриэһинэйдик ааста. Көрөргө курдук перекидка туох боҕото буолла. Ол курдук төрдүс миэстэни ылла Хатас командата. Үһүс миэстэни ылла Дьокуускайдааҕы индустриально-педагогическай колледж. Иккис миэстэҕэ олус бэккэ табан таҕыстылар Сахатранс нефтегаз командата. Уонна бастакы холонуутуттан таразы таппыт Чаара командата бастаата. Бу түһүмэххоттон кыайыылаахтары буллубут, биһиги кыайыылаахтары эҕэрдэлиибит. Дьэ. Онон билигин биһиги кылгас угуйукка тохтотуоххайын. Бүтө киһэнэн күөх экраны көрөөччүлэр, эһиги көрө олороҕут Кубок НВК. Алта түһүмэҕи кэннибитигэр хаалараммыт сэттис түһүмэххэ үктэниэххэйиҥ. Ол курдук дьэ бүтэһик түһүмэхпит ыараханы көтөҕүү. Ыараханы көтөҕүү. Ыарахан ыйааһыннаах кууллары көтөҕөн илдьэн ыйыллыбыт сиргэ уураллар. Үс араас ыйааһыннаах куулу бириэмэҕэ таһаллар, төһөннөн кылгас бириэмэҕэ кууллары көтөҕөн илдьэн уураҕын да, кыайаҕын. Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэригэр киин физкультурнай чэбдигирдэр саалаҕа салайааччыта Афанасий Васильев, атах оонньууларыгар тренер Ким Иванов уонна физкультурнай чэбдигирдэр отдел кылаабынай специалиһа Еремей Ильин. Кэрэ Оннуттан уолаттар миэстэлэрин буллулар судьуйалар. Көрсүөххэйин доҕоттор, бастакы нүөмэринэн Иван Степановы Хатас нэһилиэгэ. Иван Степанов. Иван Степанов дьэ сэттис түһүмэххэ кыттаары таҕыста. Дьэрэ Иван Степанов сүрдэн тиийэн биирдии Бу көрүҥҥэ көрүгү курдук тиийэн биирдии туоҕуттан старты Судьуйалар дьэ быһаардылар. Кыраны, Иван ортону, бэлэмнэнэр. ыараханы ылан уруоктаах долбуур үһэ. Чэрэ уол бэлэм. Чэй! Дьэрэ бастакы ытта. Дьэрэ иккиһин ытта. Дьэрэ Иваҥҥа таспыт харыстаабакка таһыныахайын. Иван Степанов Хатас күрэхпитигэр. Дьэ, мас рестлиҥҥэ эрчиллэр эбит, уол онтон хайдах эрэ түргэн тарахан баатык бу куулларын иттэ. Көрөргүт курдук уолаттар эмиэ судьуйаларбыт ыарахан баатык көтөҕөллөр. Онтон Иван хадара чапчыыбаты көтөҕөрөтө. Сэр, салгыы көрсүөххэ доҕоттор. Анатолий Ефремов, Чаара нэһилиэгэ. Дьэрэ суһал сулуспа суоппара уол Анатолий Ефремов бу кууллары кыттаттан марын эмиэ хабан көрө сылдьарата. Дьэрэ Анатолий бэлэм, уолатта бэлэмнэр. Бэлэм, чэй! Ыраах Өлүөхүмэ улууһуттан Чаара нэһилиэгиттэн дьэ биһиэхэ бүгүн күрэхпитигэр кэлэннэр кыттаҕай сылдьаллар. Онон дьэ биһиги Өлүөхүмэ улууһун Чаара нэһилиэгэр тэрийээччилэр ааттарыттан махталбытын тиэрдэбит. Дьэ ыраах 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 диэбэккэ кэлэннэр бүгүҥҥү күрэххэ ситиһиилээхтик кытта сылдьалларын иһин махтанабыт. Аха, уона ураанна кыйла. Аха. Сэ, чара уолга ситиһини барахайын, онутан чөй баты кыттыбытынан барга мактабытын тердехайын Анатолий Ефремовка Чара нэһилиэгэ. Чара уонна бириэмэтин Чаралар бириэмэлэрэ. Хүүбэ биирэ күндэ 32 суотай. Дьара хатылааһын бириэххайын. Анатолий хайдах кыттыбытын биһиги дьэ хатылааһыҥҥа көрүөххэйиҥ. Манна буллаҕына бу бүтэһик куулу уурааһынан ааҕыллар төттөрү сүүрэн кэлээһин тоһуох. Куурда даҕаны бириэмэ бүтэр диэн тохтотуллар. Сэ, чара салгыы. Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай колледж командатын аатыттан Гаврил Товаров биһиэхэ. Гаврил. Көрсүөххэйин. Ол эрэллээх батых хааман киирдэ. Дьэрэ Гаврил Товаров бэлэм. Биһиги бэлэммит. Бэлэм! Чэ! Дьэрэ уол барта бастыгы түһүнэҕэ. Аха, бастыгытын уурда, бастыгы куула. Долбурта түһүө Чыкы батыгылла. Опа. Дьэрэ Үһүгэ. Дьэрэ көйөр да. Кытат. Алтон киле. Опа! Аха. Все. Ыдыспыты хэмэлэхтиэхэйин Гаврил Товаровка. Дьэрэ Гаврил хайдара түргэн маатык сүүрэн кэллэ. Кумускайдааҕы индустриально-педагогическай колледж представителин нөмер э бириэмэтэ 19 секүндэ 10 сотай. Дьэ. Ардынан биэкин. Уонна атылааһыны көрүөххэйин. Уол эриллэҕэс былчыҥнара хайдах үлэлииллэрин. Оксия атаҕынан лох. Манна эмиэ халтарыйбат атах таҥаһа наада курдук. Уонна бу тарбахтара күүстээх буоланнар сүр баты көтөҕөн барар. Ол курдук Гаврил кыахтааҕын көрдөрдө. Атыспыттан бэлэхтиэхэйин Олга. Дьэ. Уонна Саха Транснефтегаз команданы арыалыыр Николай Григорьев бу түһүмэххэ кыттар. Николай Григорьевы ытыс тыаһынан көрсөххөй. Дьара уол миэстэтигэр тиийэн турда. Аха, судья тутар тиийэн турар. Бэлэммит! Чэй! Дьара бастакы кулуллар. Дьара иккиһигэр кэллэ. Аха. Сөйдүк туруруохтаах, оттон түһүөхтаах. Опа, все. Ага. Ытыспыт хэмэлэхтиэхэйэн, Иван. Николай Григорьев, Саха Транснефтегаз компаниятын мааҕын арыаллаан киирбитэ. Оннортон биһиги истээччилэрбитигэр мааҕын көрөөччүлэрбитигэр этэн аһарбыппыт курдук команда арыаллааччыта биир түһүмэххэ кыттыан сөп. Чара уонна судьуйаттан истиэхэйин. Түмүгү. Түмүгү. Так, бу Саха Транснефтегаз представителин бириэмэтэ хүббэ биир, хөкүндэ бионтөс сотай. Эп. Сбытытаанан беребит, буғана оққыттыры. Так, оннан төртүс место тағыста. Үһүс место тағыста Чара командата. Хүббэ биир, 32. Өлүөхүмэ Иккис место тағыста так, Дьокуускайдааҕы индустриальный педагогический колледж 19 уон. Уонна бастакы миэстэҕэ уһатта күнтэ түрдүн аҕыс суотайынан таҕыста Хатас командатын представителі. Иван Степанов. Дьэ, сэттис түһүмэхпит түмүгүн иһиттибит. Күндү көрөөччүлэр, дьэ, биһиги бүгүҥҥү бу күрэхпитигэр ыалдьыттарбыт ыалдьыттар кэлэн олороллор, бэйэлэрин командаларыгар кэлэннэр ыарыйдылар бу биэрии устата. Биһиги то кинилэртэн санааларын истиэххэйиҥ, дьэ, этэн аһарбыппыт курдук, ыраах Өлүөхүмэ улууһуттан Чаара нэһилиэгиттэн биһиэхэ күрэхтэһээччилэр кэллилэр. Биһиги тон махтанарбытын кинилэргэ биллэрбиппит. Бачча бу ыраах-ыраах диэбэккэ кэлэннэр кытта сылдьаллара биллэн туран кэрэхсэбиллээх дьыала буоллаҕа дии. Дьара, баһаалыста бэйэҕит командаҕыт туһунан, дьэ хайдах тэринэн кэлэҥҥит кытта сылдьаҕытый? Дорооболорун, НВК саха көрөөччүлэрэ, ыалдьыттар, спортсменнар. Биһи буквально бээһэр кэлбиппит, ыраах паайадынан кэлбиппит. Сол хайдаҕый? Суолбут дьаабы уолаттар ола хүгүн утуйбатылар даҕаны, этэргэ дылы акклиматизация да барбатылар буолла. Уонна ким да этэҕэйэ оһо, биһи бөһүлэкпитер спортзал индиэн хуох, бу уолаттар этэргэ дылы бээһэ тыаттан киирэн бараннар бу күрэхтэстилэр. Туох да дьарыктара иҥнэрэ хуох этэ. Олох туох баалларынан кэллилэр. Мин ханаабар үчүгэй туу көрдөрдүүк тиһаныйым быһылаах. Бу маннык тэрийбиккитигэр улахан махтал. Биһи ханаабытыгар олох наһаа үчүгэйбит. Биһи бастакытын бу кытынныбыт, ыраах баайыртан кэлэммит. Онтон мантан ыла эссе дааны кытта турарбыт буолу дьаһаныыбын. Тоҕо дьэдэргэ бин ханаабыт күүстээх, командалар ыҥырык күүстээхтэр. Ол иһин тэҥҥэ иҥин кииристибит дьаһаныыбын. Ол иһин эһиил кэлэрбит буолуо. Молодецтар. Молодецтар. Ытыс тыһынан. Биһиги ыалдьыттарбытыгар ытыс тыһынан кырдьык даҕаны төһө кыах баарынан биһиэхэ бүгүн кырдьык үчүгэй оонньууну, күрэхтэһиини көрдөрдүлэр. Дьара салгыы Дьокуускайдааҕы Владимир Михайлович Членов аатынан индустриальнай педагогическай колледж командатын ыалдьааччылара кэлэн олороллор. Үрдээчи бу жилеттаах, дьэ от күөх таҥастаах кыргыттары көрдөрүөххэ манна. Ис сүрэхтэриттэн дьэ бэйэлэрин командаларыгар Маннаттан Ааппыт суолбут ким диэни, уоннаттан хаһааҥҥыттан үлэлиигитий, уоннаттан төһө үчүгэй күрэхтэһии буола турарый? Мин Мария Михайловна диэммин, ЕИПК-ҕа үлэлээбитим 13 сыл буолла. А так наһаа үчүгэй күрэхтэһиигэ кэлэн сынньана аҕай олоробун. Күөх экран нөҥүө буолбакка илэ көрө олоробун. Хаан да манныкка сылдьыбатаҕым, долгуйабын аҕай. Наһаа үчүгэйдик дьоҥҥутугар бэйэҕит хамаандаҕыт кытта тэрилтэҕит кытта сылдьарыгар уолаттарга күүс-көмө буолдугут аҕай ыһыынан-хаһыынан, онон утары командаларга эмиэ хадьары ыалдьар курдук этигит гынан баран төттөрү дии. Терах муннаттан ытыспыт тыһын бэлэхтиэхэйин Дьокуускайдааҕы Владимир Михайлович Членов аатынан индустриальнай педагогическай колледж үлэһиттэригэр салҕыы барыаххайын ол курдук Дьэ биһиэхэ уонна кэлэн биһиэхэ бүгүн Саха Транснефтегаз тэрилтэтэ кэлэн дьэ биир киһили бары тэҥ формалаах таҥнан олороннор көрүөххэ олус үчүгэй. Дьэ, пожалуйста, бэйэҕит хамаандаҕыт туһунан хайдах тэринэн, хайдах талан күрэхтэһээччилэри бу күрэххэ туох санааттан кытта кэллигитий? Ким эти? Киэһэнэн НВК көрөөччүлэригэр биһи тэрилтэбит спорду уопсайынан наһаа таптыыбыт, наһаа сэҥээрэбит, бары биһи тэрилтэбитигэр үлэһиттэрэ, үлэһиттэрбит бары спордунан таптаан дьарыктанабыт. Ол иһин бу күрэхтэһии Кубок НВК буоларыгар кыттарбытын билэн бараммыт эмиэ отбор буолбута. Улахан, аха, отборга кыайбыт уолаттарбыт кэлэн кытта сылдьаллар. Уопсайынан биһи тэрилтэбит үлэһиттэрэ күөх экранынан эмиэ уже ыалдьа олорор буолуохтаахтар уолаттарбытыгар. Аха. Ол отбор буолбут буолаана чоно кыттыан баҕалаахтар элбэх этилэр. Кыттыан баҕалаахтар элбэхтэр, оннуттан манна требованиянан мастердар кандидаттар киирбэттэр диэн дии, ол иһин элбэх уол онон сыыйыллар, биһиэхэ элбэх баайы мастердардаахпыт. Ол күүстээх отбора ааһан кэлэн кытта сылдьар уолаттарбыт. Олус үчүгэй. Биһиттон кэлэн кыттыыны быкытыгар эһи тэрилтэҕэ улаханнык махтанабыт, ситиһиилэри баҕарабыт эһилэҕитигэр. Сеп салгыы Хатас нэһилиэгин хамаандатын ыалдьааччылары кэлиэххэйин, ол курдук манна наһаа ыһыытаа хаһыытаан ис сүрэхтэриттэн ыалдьааччылар бааллар. Онон Марын этен аһабытын курдук биһиэхэ Окороков Айол аҕата бар, онон Михаил Спартакович баһаалыста аҕайах тылла уонна күрэс хайдах бардай? Тон уопсайынан бу күрэххэ киспитин кытта сылдьабыт биһи хатастар. Кубок НВК тэрийээччилэригэр НВК иһитиннэрэр компания, көрдөрөр иһитиннэрэр компания улахан махталбытын тириэрдэбит. Оннуттан уолаттарбыт быйыл тупса көрүҥ датын, оннуттан үчүгэйдик кытыннылар диэн. бэлиэтиибит. Сөп. Бу эдэр уолаттарга дакка хаджахайын аха бу хайатар даҕаны быт күрэххэ аныскыга кэлэҥҥит эһиги кыттаргыт буола бу убайдаргыт уже хайаллара буола кыдьаллара буола онуттан эһиги бу көрүҥнэри көрдүгүт илэ хараххатынан онно туох чыһанаатыгытый баһалса мына микрофоҥҥа эппиэттээр аатын солун кими Мин аатым Айтал. Айтал. Никифоров. Никифоров. Хас класскыный? 11 класс. 11 класскын выпускниккын. Төһө сэҥээрэн көрдүҥ дьэ күрэхтэһиини бүгүн? Дьэрэ. Төрүт оонньуулар. Сөбүлээтим маны. Сөбүлээтин. Бэйэн дьарыгыраҕын ду? Наһаа батах. Мантан антах дьарыгыраҕын. Олох ыҥырабыт аха. Сэ, ата салгыы бу олгам де чугаһыаххайын атын солун кимдени? Протокол Айсен. Айсен. Төһө бэйэн хамаандаҕар Онус класспын. Быраата боксанан дьарыктанар этим, бырахпытым. Хараҕым мөлтөх буолан. Бырахса бараамын диэн бүтэр. А так күрэхтэһии интэриэһинэй баайы. Кыттыам этэ. Кыттыам этэ. Наһаа үчүгэй. Ытыспыт тыһын бэлэхтиэхэйин хатас ыалдьааччыларыгар уоннаттан эһиил эмиэ кэлээрин диэммит ыҥырабыт. Аты биһиги көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл санатыа этибит. Хас суббота ахсын киэһэ 7 чаастан 9 чааска диэри быһа эфирынан саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар Кубок НВК диэн биэриим саха төрүт оонньууларын, үгэстэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатар сыаллаах-соруктаах буоларын умнумаҥ уонна суббота ахсын биһини кытта бииргэ тэҥҥэ буолаарын диэммит ыҥырабыт. Чэ. Чэ, оннуттан үөрэ көтөн тураммыт ытыс тыаһынан көрсүөххэйин бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүт кыттыылаахтарын ытыспыт тыаһынан көрсүөххэйин ол курдук Хатас нэһилиэгин командата. Өлүөхүмэ улууһун Чаара нэһилиэгэ. Дьокуускайдааҕы Владимир Михайлович Членов аатынан индустриальнай педагогическай колледж командата. Саха Транснефтегаз командатын эмиэ ытыспыт таһынан үөрэ көрдөрөн көрсүөххэйин. Дьэ биһиги күрэхтэһээччилэрбит бүгүн кырдьык даҕаны саха спордун сэҥээрээччилэргэ, Сахабыт сирин олохтоохторугар бэрт тыҥааһыннаах күрэхтэһиини көрдөрдүлэр. Биһи кинилэргэ махтаныаххайыҥ уонна то түмүктүүр бүгүҥкү күрэхпит түһүмэҕин таһаарарыгар тылы биэриэххэйиҥ сүрүн дьүүллүүр сүбэҕэ. Дьэ, Семен Егорович. Так, өттө көрүҥ түмүгүнэн иккис бу талыллыылаах отборочнай тууру ааспыт күрэхтэһиилэрбит түмүктэринэн маннык буолла. Так, сүүрбэ биир очколаах төрдүс миэстэ киирдэ Дьокуускайдааҕы индустриально-педагогическай колледж. Аслан Береккайын. Маладьыастар. Үс миэстэҕэ, бу иккис миэстэҕэ ере баары тэбис тоҥ очколаахтар качествоннан 17 очколаах Саха Транснефтегаз буолла. Үс миэстэ. Иккис миэстэни эрэллээхтик оттон ылла 17 очколаах этиллибитин курдук качествоннан Чаара командата. Уонна бүгүҥҥү иккис түһүмэх кыайыылааҕынан ааҕыллар уонна салгыы бэйэтин кубок иһин киирсиигэ тахсар 15 очколаах Хатас командата. Күүтэбит. Уонна саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания аатыттан биһиги кыттааччыларбытыгар, кыайыылаахпытыгар сэмэй бэлэхтэри туттартыыбыт. Баһаалыста. Дьара. Дьэ бүгүн оттон 2 чаас устата саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятын каналыгар уонна бу биһиги студиябыт иһигэр бэрт тыҥааһыннаах киирсиилэр бөҕөтө буолан аастылар. Бу илэ манна оттон саала иһигэр олох дьон ыалдьааччылар тоҕуоруһа мустаннар бэйэлэрин командаларыгар киирсии иһин да кыайыы иһин ыһыы-хаһыы бөҕөтүн түһэрэннэр бэрт сэргэх күрэхтэһии буолла. Дьэ, ол курдук Хатас хамаандатын өссө күлэҕэтэлиэххэйин Айола Корокобы, Иван Степановы, Станислав Прокопьевы уонна команданы арыаллыыр Хатас нэһилиэгин баһылыга Евгений Петрович Пермяковы тыспытыһынан өссө күлэҕэтэлиэххэйин Хатастарга уруу айхал болуктун. Чара оннуттан Бүгүҥҥү үөрүүлээх күн этэҥҥэ түмүктэннэ. Ким даҕаны эчэйии ылбата, ким даҕаны улахан хомойууну ылбата ниэтэ кэлэн кыттыбыккыта барҕа махталбытын тиэрдэбит. Оннуттан бу курдук спорду таптаан, бу курдук чөл олохтоох буолуу диэн тураммыт биһиги аныгы субботаҕа көрсүөххэ диэри диибит. Көрсүөххэ.